Ытти хыпар пирки. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӗҫӗн классене кунне пӗрре тӳлевсӗр апатлантарма пуҫланӑ. Ҫавна май федераци бюджетӗнчен республикӑна 244 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Енре 60 пин ытла вӗренекене вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсенчен ҫурри Шупашкарти шкулсенче пӗлӳ илекенсем. Пирӗн тӑрӑхра кӑнтӑрлахи апат 53 тенкӗне кайса ларать. Ҫак укҫапа мӗн хатӗрлеме пулать тата ашшӗ-амӑшӗ апат-ҫимӗҫ пахалӑхне епле хаклать? Ирина Николаева каласа кӑтартать. Авӑн уйӑхӗнчен шкулсенче ҫӗнӗ йӗркене пӑхӑнма тивет. Пӗлӳ ҫуртне кӗричченех улшӑнусем палӑраҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш пуҫламӑш шкулта кашни класс уйрӑм вӑхӑта килет. Пӗрремӗшсен уроксем сакӑр сехетре пуҫланаҫҫӗ пулсан, тӑваттӑмӗшсем вунпӗре пуҫтарӑнаҫҫӗ. Класс ертӳҫисен вӗсене урамрах кӗтсе илме тивет. Сӑмах май, кӑҫал кунта харӑсах тӑхӑр пӗрремӗш класс уҫнӑ. Пурте пӗр вӑхӑтра капланса ан тӑччӑр тесе темиҫе ҫӗртен кӗмелле тунӑ. Шкул алӑкӗсем умӗнче ачасене дежурнӑй администратор тата дежурнӑй учитель кӗтсе илет. Ачасен температурине виҫеҫҫӗ. Ачасем кӗрес умӗн аллисене антисептикпа тасатаҫҫӗ. Ачасен температури хӑпарнӑ пулсан вӗсене уйрӑм пӳлӗме вырнаҫтараҫҫӗ. Кайран амӑшӗсене чӗнсе киле яраҫҫӗ. Ӗҫ кунне ҫакӑн пек йӗркелени питӗ меллӗ. Ачасем пӗр-пӗринпе сахал тӗл пулаҫҫӗ. Переменӑсене вӗсем кашни класс уйрӑм тухаҫҫӗ. Столовӑйӗнче те ҫӗнӗлӗхсем. Ачасем пӗр-пӗринпе хутшӑнса чир сарассинчен асӑрханса классем черетпе ҫӳреҫҫӗ. Вӗренекенсем ҫитиччен сӗтелсене хатӗрленӗ. Кунта кунсерен ҫӗнӗ апат-ҫимӗҫ. Кӗҫӗн классене пӗр кунхине, сӑмахран, хӑяр салачӗпе кӗрпе яшки, ҫӗрулми нимӗрӗпе чӑх шницелӗ тата компотпа тӳлевсӗр апатлантарнӑ пулсан, паян винегретпа купӑста яшки, макаронпа котлет, чей параҫҫӗ. Хальлӗхе икӗ эрне валли меню хатӗрленӗ. Апачӗ питӗ тутлӑ, мана килӗшет. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен Шупашкарти шкулсенче ирхи е кӑнтӑрлахи апата тӳлевсӗр тумалли пирки сасӑлав ирттернӗ. Унта хутшӑннӑ 5 000 ытларах ашшӗ-амӑшӗнчен 95 проценчӗ кӑнтӑрлахине суйланӑ. Ҫапла майпа пуҫламӑш классенче вӗренекенсене салат, пӗрремӗш тата иккӗмӗш апата тӳлевсӗр ҫитереҫҫӗ. Ку хыпар кашни ҫемьешӗн тӗлӗнмелле савӑнӑҫлӑ пулчӗ. Столовӑй ӗҫченӗсем тӑрӑшса ӗҫленипе вӗренекенсем килӗштерсе апатланаҫҫӗ. Манӑн хӗрача та апат-ҫимӗҫе килӗштерсе ҫиет. Киле ҫитсен хаваслансах каласа парать. Ачасемшӗн питӗ техӗмлӗ тата усӑллӑ апат-ҫимӗҫ. Апат-ҫимӗҫре аш-какай тата витаминлӑ салатсем курма пулать. Яланах апат-ҫимӗҫ вӗри, анчах пӗҫернӗ апат. Вӗренекенсене вӗри апатпа тивӗҫтерес ыйтӑва ашшӗ-амӑшӗ те, специалистсем те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тепӗр уйӑхра, калӑпӑр, шкул апатланӑвӗн иккӗмӗш фестивалӗ иртет. Унта комбинатсемпе продукци туса кӑларакансем хӑйсен ӗҫӗпе паллаштараҫҫӗ. Сӑмах май, шкул столовӑйӗсенче хамӑр патра туса кӑларнӑ апат-ҫимӗҫ калӑпӑшӗ 80 процента яхӑн. Ҫав шутран сӗт-ҫу продукцийӗ пӗтӗмпех республикӑри предприятисенчен. Аш-какайпа кӑлпассин ытларах пайне те республикӑра туса хатӗрленисене усӑ кураҫҫӗ. Халӗ шкулсенче ҫӗнӗ меню пӑхса хунӑ, ӑна Роспотребнадзорӑн ҫирӗплетмелле. Тӗп хулари вӗренӳ управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, унта пахча ҫимӗҫ ытларах пулать. Анчах санитари йӗркисене пула кӑҫал ашшӗ-амӑшӗ апат пахалӑхне тата столовӑйсенчи майсене вырӑна ҫитсе тӗрӗслеймест. Ҫавах та ачасем кунсерен мӗнпе апатланнине пӗлсе тӑма шкул сайчӗсенче меню вырнаҫтараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Шупашкарта хӗрӳ лини йӗркеленӗ. Унта кирек епле ыйту пама тата ҫитменлӗхсем ҫинчен пӗлтерме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Юрий Марков.